У рамикох тогорочного фестивала отримана и вистава малюнкох зоз колониї Няради под назву Керестурски вердути и промоция моноґрафиї 70 роки радия. У змагательней часци виведзени 16 нови шпиванки, хтори провадзел Вельки народни оркестер и Тамбурови оркестер Радио-телевизиї Войводини. Нїґда нє лєгко орґанизовац анї єден фестивал, алє то уж така єдна добра екипа, роками ше то роби. Млади приходза, котри тиж жадаю научиц и котри ми сцеме им помогнуц же би вони превжали єдного дня од нас тот фестивал. И я думам же Ружова заградка, як зме пораховали, 13 композициї им хиби по 400. Так же тераз чи на рок досигнєме тоти 400, чи направиме даяку другу концепцию фестивала. Того року, ево, як да повем, 16 композициї. Я барз задовольна. Мали зме тоту чесц же би зме мали два оркестри, то наистину вельке богатство, єден богати звук, вельо вецей аранжерох зме мали и наисце єден, думам же зме наисце привилеґовани же маме таку чесц же би зме наш фестивал, ми ипак є малючки, же би мали прилику же два оркестри да граю и же означуєме 70 роки радия. У ревиялней часци фестивала виведзени 11 шпиванки, хтори потераз шпивани на Ружових заградкох, а означени су як найудатнєйши. По законченю ревиялней часци ушлїдзело и преглашованє побиднїкох. По оцени фахового жирия награда за найлєпшу интерпретацию додзелєна Санї Дивлякович, хтора одшпивала шпиванку Птици, за хтору текст написала Мирослава Даждию, музику Татяна Колєсар-Ґвоїч, а аранжман Ервин Малина. За найлєпши текст жири наградзел Мирославу Даждию за шпиванку Птици, хтора достала и награду за найлєпши аранжман, чий автор Ервин Малина. Награду публики подзелєли два шпиванки, хтори мали єднаке число гласох. То композициї Гибай ку мнє у виводзеню дуета Александра Колбас и Мирослав Малацко и Хто то може знац, хтору одшпивал Михайло Будински. Тогорочна Ружова заградка була и гуманитарного характеру, понеже нащивителє могли дац добродзечни пенєжни прилог, як помоц фамелиї Еделински зоз Петроварадину, хторим концом прешлого року згорела хижа и подприємство.